inimene, kes läheb, ütleme, ja tal on oma tuba ja vast väljub ja paneb ukse lukku sellest hetkest peale, ta näitleb. Ta näitleb. Ta ei ole vaba enam teist, ikka näitleb, sest teil on juba näitemäng kord. Kas tahab kellelegi meeldida või püütakse talle meeldida või juhtub temaga seal ebameeldivusi või meeldivusi või ütleb keegi talle head. Ja elu on näitemäng. Aga et ma ei kuuletanud ennast koomikuks, siis sellega ma ei annud ära selle teatri hoopis palju rikkamas poolest, sest tõsiseid tükke on palju paremaid kui koomilisi tükke, väärtuslikumad materjalid ja kõik. Ja ma sain ikka mängida hästi palju häid rolle ka seal. Klaudus ja mitmed teised rollid. Kuid nii ei ole seal. Seal tegu nähtav on õigel kujul. Ja mid sunnitakse palest palgama pattudega täit vastust andma. Mis teha siis? Peaks proovima, mis suudab kahetsus. Kuid mis ta suudab? Või mida ta ei suuda? Kui kahetseda inimhing ei suuda? Taeva inglid, tulge appi! Painduge mu tõrksad põlved, teraskiudne süda, sa pehmeks nagu väeti lapse sooned. Suust kerkib sõnu, mõtted jäävad maha, kuid taevas sõnu mõtted ta ei taha. Sest kogu aeg ma järsku 5-6 edendust surin, küll soolikad süles ja saapad jalas ja järsku tekis niisugune tahe. See oli kuskil 70 aastate lõpul, et tahaks komöödiat mängida. Aga siis mul anti just need kuningate rollid seal, liiri ja kõik sugu asjad ja kinos kas mängisin ta. Aga siis järsku nii tahtsin komöödiat mängida, et saaksin otsima, kus saaks ühe komöödia. Ja siis leidsin selle Päikese poisid, Neil Simoni, Sunshine Boys. Ja siis ma, see tõlgiti ära kohe kähku ja ma panin selle kinni omale, et ise lavastan ka ja ise mängin ka. Et kartsin, et kui keegi teine lavastab, äkki ei anna mulle seda rolli, mis ma tahan mängida selles loos. Seda. Suhkrut ka tahad? Kui sul on. On. Küpsist ka tahad või? Mis on kust küpsist? Tiet küpsist, šokolaadi küpsist, kookus küpsist, ainult vali. Ma paluks päris hariliku küpsist. Hariliku küpsist mul ei ole. Mul on tiet küpsist, šokolaadi küpsist ja kookus küpsist. No siis seda tiet küpsist.
mine võta köögikapist. Aitäh, hiljem. Ma võisin olla nii üks, kas 37, 8, 9, siis ma väga tahtsin mängida Puškini kuju. Oli dramaturgi olemas, aga see nagu ei sovinud draamateatri lavale, sest seal oli palju tegelesi, mida üle 100 või mis need olid. Ja see nõudis väga suurt lava ja väga kallis lavastus oleks olnud ka. Ja, aga mind just võlus Puškini kuju. Ma olen elu aeg tahtnud mängida loomingu protsessi, kuidas üks loov inimene loob. Näiteks kirjanik. Kuidas tulevad need värsiread talle paperile, kuidas see protsess on. Vaat seda ma tundsin, et ma kohe tahaks seda näidanda. Aga mul ei ole võimalik seda olnud siia maani nagu teha, aga niisugust loomingu protsessi, et ma loon näitemängus oleks tahtnud teha. Sest mul on väga meeles kooliajast Majakovski värsiread, kus ta kirjutab, et 1000 tonni uurib luulete läbi toorsõna maaki, enne kui ainsa sõna sealt saab. Ja võt mängida seda ainsat sõna, neid sõnu välja nõppida. See on ainuke roll, mida ma oleks taht mängida, aga siis läksid aastat ja kõik ja kuni enam ei olnud võimalik mängida 36-aastast Puškini. Rohkem mul ei ole niisuguse rolli olnud, mida ma oleks tahtnud mängida. Ma ei ütleks, kui küsitakse, kas ma armastan, kumbad ma rohkem armastan, siis teatrit armastan rohkem. Sest ma tunnen, teatri edendusega, kui ma teen ära, ma tunnen, et ma olen midagi loonud. Aga kui ma teen kino, see on nii pikaajaline töö ja nii väikeste lõikude kaupada toimub, et järsku mu päevatöö võib olla, et ma sealt nurgast vaatan sinna nurka. Ja ma tõepoolest sel päeval ma ei tunne ju midagi. Või ma teen seal paar seeni, 3-4 kaadrit teen ära. See ei anna mul niisugest tunnet, et ma oleks midagi loonud. Aga kui teatri edenduse mängid ära, siis ma tunnen, et ma olen vaatajale nagu avanud ühe romaani. Ja kõik sünnib seal järjekorras, tähendab sündmuste loogilises järjekorras ja kõik, mitte nii nagu kino algab lõpust, siis võetakse keskelt lõpuks algus või kuidas aasta ajad ette tingivad ja natura ja interjöör ja need asjad. Nii et. Aga muidugi sellest ma olen tänulik, et kino on olnud, et ma olen saanud mängida palju selliseid rolle, mida ma teatrilaval ei oleks saanud mitte kunagi mängida. Näiteks Liiri ma ei oleks saanud. Liiri mind ei oleks. Ja kuigi ta repertuaari oleks tulnud, mind ei oleks keegi Liiri peale valinud. Нельзя судить, что нужно. Жалкий нищий. Сверхнужного имеет что-нибудь. Когда природу ограничить нужно, мы до скотов спустились бы. Терпение неба. Мне терпение нужно. О, боги, вот я здесь. Я старый беден. Пусть даже боги вашим попущением восстали дочери против отца. Не смейтесь больше надо мной. Вдохните в меня высокий гнев. Я так вам отомщу, злодейки ведьмы, что вздрогнет мир. Вы думаете, что я заплачу? Tarkovski nime kuulsin, siis mina ei teadnud veel, kes tema on. Temast rääkis mulle Kozintsev. Ja Kozintsev ütles, et Tarkovski filmib Solarist. Et võib, kui Tarkovski peaks tegema teile ettepaneku,
ärge öelge ära, et see on väga huvitav režissöör. Ja mina mõtlen, et miks Jesu Tarkovski peaks minul ettepaneku tegema, aga tegelikult tegi, aga temale soovitas Kuusintsev mind. Ja ma nõustusin temaga tegema, kuigi ma nagu hästi ei tahtnud, sest see Solaris algas, kui veel liir oli päriselt lõpetamata, oli veel liir, aga temaga oli raske. Ühest küljest raske, teisest küljest kerge. Mängida oli temaga kerge, mängida tema juures oli kerge, sest kui sa olid, kui sa jätsid sellise mulje, olid usutav. Vaat oli kaadris usutav, muud mitte midagi. Rääkumata karakteris midagi. Siis ta nimetas geniaalne. Siis oli näitleja geniaalne. Ma tean, Panjonis mängis peas ja Panjonis läks ükskord nii endast väljas, ütles, ütelge midagi mulle. Ma tean, ma olen võimeline seda paremini ja võite mulle tegema. See ütleb, mul ei ole mitte midagi öelda, geniaalselt teete. See ütleb, ei tee, ma võin veel paremini teha. Ei ole vaja, ärge tehke, nii on geniaalne. Ja selles mõttes oli nagu kerge teha. Aga raske oli sellepärast, et tuli iga kord uue tekstiga. Käsi kirjas trükkimata, aga on suur patakas tehti, käti võibolla. Vaadake see läbi, kui homme hakkame peale. Ma ei jõua seda vaadata selgeks. Ja nägin hirmsat vaeva ja siis omik kutsin, et teeme lühikeste kaadrite ideede. Tähendab, see roll, mis mina olin, neist tehti kõik ainult ühe tuubliga. Nii me filmisime, tarve selle filmi ära. Siis oli temaga veel üks asi, huvitav asi. Ükskord see oli film, interjööris olime Moskva paviljonis ja minu sünnipäev, tähendab filmis minu sünnipäev. Võtted on ja see on küllised ja ootame nüüd oma järgmist etteastet, järgmist ka seeni. Ja järsku tuleb rekvisiitor, üks oli tulge sellest järgmist. Ja mina läheb kuskilt sealt kulisside vahelt ja lähen tema järel ja saab sinna külmetuskapi. Ta teeb selle külmetuskapi ukse lahti, võtab pudeli konjakid, valab laas palju valandile. Mis sa seda? Konjakid. No pool oli juba valatud. Ma ei vist jaoks. No et hakkab kohe võtta ja läheb, et võtke see ära. Ma ei tea, milleks? Ma ei tea, Tarkovski ütles, et antkem talle. Oot, mina läksin siis Tarkovski jõrgud. Mille see asju on, kes ütleb, et teie olete, ma võtkan, jah. Ma see, milleks? Ta siis teate järve, et te võite olla hea näitleja. Aga mängida seda, et inimene on nii palju võtnud, et võibolla ta lähedane inimene naine või see näeb silmadest ära, et see on võtnud, aga muus millestki ei saa aru. Aga seda läigete silmadest ei oska anda mulle. Ma sain aru, siis tuli teine probleem, kui palju võtta, et läigad tuleks silmadse, ma tulen nii ka mõõr. No siis ma võtsin see poolik, mis seal oli, võtsin selle ära ja siis vist tuli ka läige silmadesse, sest siis ta jäi rahule sellega. Хорошенько вы понемножку. Мы пьем за Гибаряна. Не за Гибаряна, а за человека. Вы хотите сказать, что Гибарян не был человеком? Прекрати, Крис. Еще не хватает, чтобы мы ссорились. В конце концов, сегодня у меня день рождения. Сегодня мой день. Ei peagi õigeks neid tunnustusi, sest ma leian, et nii nagu mujal maailmas igal pool iga inimese, iga näitle ja iga kunstniku nimi on ta tiitel ja see on ja jääb. Need sageli võivad olla mitte päris täpsel ajal antud ja see võib segadust ja isegi evameeldivaid olukordi tekitada, nii et muidugi nad on sellised stiimulid, mis võivad ergutada ja kuna nad on olemas, siis muidugi neid antakse ka ja aga see ei pruugi alati olla just täpselt õigesti antud või millise mõõdupuuga mõõta loomingut, see on üldse üks
üks keeruline asi, kui neid ei mõõda ei poe kaaludega ega stopperiga. See on lihtsalt ikka sageli maitse asi olla ja suurelt osalt ka juhus asi. Mõnikord võib mõni roll õnnestuda kuskilt nii seletamatul põhjusel, kuskilt intuitiivselt võib-olla isegi, et oleksidki väga palju töötin. Järsku hakkab kuju ühinemas, kuju, mis liigub kogu aeg su ees, taga või kõrval või millest sa püüad sisse pugada ja suurem osa jääbki kuju tabamata, sest kõik ettevõtmised ja ei lähe nii korda, nagu sa tahad, nii nagu igal elualalgi on. Nii et selles mõttes loomingu rõõm ja loomingu mure ei ole mitte kaksikvennad. Iga mure on iga loomingulise tööga, aga iga loominguline töö ei too sellist rõõmu, nagu võib-olla lootsid või tahtsid või midagi jääb ehk realiseerimata ja midagi jääb tavamata, ime jääb tavamata. Mis küsib elu lähkmel heitlik maru? Kuid sina enesele annad endast aru. Ja olgu öö kui tahes pikalt pime, sa otsa eest ei pühi oma nime. Puulehtki vaatab valgust, vajub vette koos teistega ja siiski oma ette. Sul puudub sirav siht, eks mine ja taipa, mis on aina tarbimine. Kas tead, miks heldemaks teeb tasapisi? Miks julmi olda iial juhtumisi? Miks lille kiivrid roostega ei kattu? Miks elu tähe tund on kordumatu? Miks tulukene tuisu ööde kestel ei kustunud, ei kustu inimestel? Eks küsi endalt parematelt, eks küsi surnutelt ja elavatelt. Kuid ära iial küsi kaduvikult, sanam neid, kes läksid juuslikult, pimedasse läbi leete luha. Oh, usu, nendel on üksta puha. Kas laevamees kord sõudis laternata, nad kaotsi meelega või kogemata? Kui ma peaksin vastama, mis on näitemängus kõige tähtsam? Ma leian, kõige tähtsam on hästi mängida ja samal ajal see on ka kõige raskem. Aga mis peab olema, et hästi mängida, küsida edasi? Peab olema hea näitleja. Ja nüüd küsitakse, kes on hea näitleja. Vaat siis ma hakkaksin teile kirjeldama, kes minu mõelest on hea näitleja. Ma leian, hea näitleja on erudeeritud. Ta on kõrge kutseetikaga, vajalikult kõrge esteetilise tasandiga, ta liigub erksa tähelepanekuga avasilmi elus ja on võimeline salvestama oma emotsionaalsesse mällu kõik huvitava, mida ta näeb. Ma pean siin silmas just inimeste vahelisi suhteid, inimesi, sest elu on ääretu rikas ja elutõest ammendame me kunstitõe. Kunstitõe allikaks on elutõde. Ja on hea, kui meil on varuks häid toredaid tähelepanekuid, mida me saame rakendada laval. Sest kõige suurem kompliment näitlejal on ikkagi see, kui öeldakse, ta oli nii eluline või see kuju oli nii kui elust võetud. Või öeldakse, et selles kujus ma tundsin palju tuttavaid inimesi ära. Tähendab, näitleja on suutnud sügavalt tabada kuju ja pannud meid temaga kaasalama ja ära tundma inimesi, keda me oleme kohanud või oleme näinud. Kuna näitleja on üks selline looja, kes on looja ja materjal ühes isikus, siis hea näitleja peab esiteks tundma oma loomingulist aparaati. Tema materjal peab alluma igale mõttele, suutma igat mõtet realiseerida. Hea näitleja on väga hea analüüsivõimega, laia mõtte haardega. Ta on võimeline tabama
rollis, kujus seda kõige raskemini tabatavad, see on kõige tähtsamat. Tehke proovi, mõelge oma lähedasele naabrile või töökaaslasele või sugulasele ja püüdke ühe lausega öelda, mis selles inimeses on kõige tähtsamat või mis selles inimeses on peamine, sest see on, mille ümber näitleja hakkab kasvatama siis. Verd ja liha hakkab teda kujuks looma. See küsimus on niivõrd tähtis, et sellest oleneb kogu rollikontseptsioon. Kas Hamlet on kõhkleja või on ta võitleja? Mis on temas peamine? Sellest määrab, see määrab meie mängulaadi, meie suhtumise, tegevusse, sündmusesse. Siis on tal veel vaja kaks tähtsat omadust. Esiteks annet. Anne, mida ei saa õppida koolis, seda võib ainult arendada hea pedagogi käel. Anne on vajalik selleks, et kujutlus ja fantaasia ja leidlikus oleks võimeline keerulistes psühholoogilistes käikudes, situatsioonides ja inimeste vahelistes suhtlemises välja raalida kõige üllatavamad ja kõige loogilisemad variandid. Peitub selles kogutade. Ja siis on vajalik veel üks selline, mis on õnnelikule näitlejale kaasa antud emapiimaga, on sarm. Sarm on üks väga vajalik, vägagi vajalik näitlejale. Sarm annab kujule võluva ilmekuse, kütkestava veenmisjõu, lummava veetluse. Ja õnnelikud on need näitlejad, kellel on sarmi, see võib panna kuju väga sügavalt vaatajas kaasa helisema. Kui näitleja on saavutanud midagi sellist laval, siis on see mitte üksi näitleja, vaid see on ka teatri suured hetked. Ja muljed ühe või teise sellise võimeka näitleja loomingust võivad kajastuda ja elada meis veel palju aastaid, sest me teame, edendus sureb ju sel hetkel, mille eesrie sulgub teatrilaval. Ma arvan, et see on kõige tähtsam ja raskem. Olles öelnud, mis mõtlen, lahkun lavalt. Et aastad kaovad ja aastatega tilkhaaval palgest kaob punagi, see nii on seatud, see mind ei sega. Meid kõiki ootab see kunagi. Las sadestuda mu liikmeist tina, las närtsida lokkide lille nurm, las tullagi surmgi, ei karda mina. Ma kardan seda, mis hullem kui surm. Ma kardan seda, et süda tahkub. Kaob uudishimu ja rõõmust rots, siis alles minust mu noorus lahkub, sest saadik alles on kõigil ots. Kui elu reegliks saab ettevaatus, kui käima hakkan ma käidud teel, sel kurval tunnil mu helde saatus üht viimast armu ma palun veel. Et siiski täitsa sa mind ei hülgaks, vaid leida laseks mõnd ausat meest, kes sõbra teeneks, mu näkku sülgaks ja ütleks, lurjus, käi tee pealt eest.